Siri siri belai ke kha khamjana jat kok tuma khanawi joto ti prasarok kha dolajak tani himle norok nuguma kana chini sar chandrakant mura sing sikrang bo kaisa kok brok koklo brok bo chingno yakari thangka hani khanaka tai chini kaisa belai khelo singka tani himle chini sikrang bo kaisa chini bija brok chini kok brok bija brok borok se sei chungno chini ti prasad dopharong no tuidoloi tongnai tai borok chungno yakari klang kai chung chini kok borok koklo borok no sinai tai busuk borok rok tongsi chini dofa amri bagino munaknani bagai thangtei hai ungjak chini thinang belai khei kesep chini dofarok amono khasina nangnai chini sar belai khei chungno chini dofarokni bagai samung kaham khlai klangkha borok kwbangma chini bagai bijab rok si klangkha amuse tini khai haike chungno yakar klangna nangkha bo atkasa heart attack ngai chungno yakar klangna nangkha amni bagai singbo bono poglak bini je o sangsar tong sak jora tui je kok borok kok thai kok lobrok je o sangsaro sahari tong sak jora tuino sung bono muitu khai thangnai bini kok lob kok tang tuino sung bono kwthang bo tabu bu kwthang no tongnai bo bini langma se bini sakmang se thui thangpano langma choi thangpano tabo bini pholale thiglak amsungno sanam sungo belai khe kha khamjak tini hambai।